қалдырабыз. Әхәзір, халқыбызның татар халқының бұрынғы жыры, ләкен заман шәшкәртіруді гүзәлім. Кешей гүзәлім дигәндә Михал итеп түзәрмен Итек киеп, шитек киеп, галуш киәләр мәни Ярна анасыны мышағына сиәләр мәни Итек түгел, галуш түгел, шитек ирек киәргә Оқылып келін сына мышағы салағыз шибәргә Башлар хағын түген ахағын да көтәрә Татарстан, я тебя штрафта колотка. Кесаник сетай.